Jadi, Bapak Ibu, pahami bahwa salat dengan keberadaannya itu, jangan diartikan secara sempit bahwa iyaro sempajangnge kopi ri akhir rupa, tidak. Saya amati dan saya rasakan, ternyata iyatu sempajangnge inikmati memang nitu ri atuo-tuongetta ri lino, lebbi-lebbi matu ri akhirat. Maraga tanrana rekeng makkada kita nikmati salat di dunia. Hasil penelusuran saya bahwa salat dengan roh, sempajangnge sibawa nyawata itu satu paket. Mennengngi tania nyawae, de'gaga sempajang. Itu kita harus garis bawahi, ya. Mennengngi tania nyawata, de'gaga sempajang tu. Nyawa napancajia Puang Allah Ta'ala kaminang malebbi nyawata. Iyaro nyawana makhluk-makhluk laingnge biasa-biasa. Tidak ada ji kewajiban disuruh massempajang, de' magaga. Yang disuruh salat itu hanya manusia, karena roh dengan salat itu satu paket. Tubuh sempajang, ati massempajang, nyawa isempajangnge. Adam tubuhku, Muhammad nyawaku, Puang Allah Ta'ala tuwoku. Itu paketnya itu. Jadi tubuh sempajang, ati massempajang, nyawa isempajangnge. Jadi saya garis bawahi lagi, nyawa isempajangnge. Berarti engkana sempajangnge nasaba nyawae. Narekko de'ni gaga nyawa ri tubue, de'tonna tu isuroki massempajang nasaba madde'ni. Ya toh? Jadi, di situ juga saya dapatkan penafsirannya, "Fadzkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun." Apa maksudnya Allah? Ini saya baca dari beberapa penafsiran, jadi saya langsung intisarinya saja. Magiro Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fadzkuruni adzkurkum." Engngerrakka, uengngerang tokko, Mbo. Jadi maksudnya, nasuroki Puang Allah Ta'ala pakessingiwi sempajatta, nasaba yang dimaksud maringerrang ri Puangnge sitongenna sempajang tu namaksud. Jadi aja tapappada rekeng paringerrangta ri Puangnge sibawa paringerrangta ri padatta rupa tau, itu salah. Ya. Kenapa saya katakan salah? Allah laisa kamitsli syai'un. Puang Allah Ta'ala de' nau dipappada sewa-sewae. Itulah sehingga masih banyak orang keliru caranya memahami agama, ri tujunna rekeng paringerrangnge, nasaba napappada rekeng paringerranna ri Puangnge sibawa lao ri sewa-sewae. Padahal itu tidak boleh. Salah itu. Ingatan hamba kepada Allah tidak sama dengan ingatan hamba kepada hamba. Anre gurutta Ambo Dalle narampe ri kitabna, dalam kitab Al-Qaulus Shadiq fi Ma'rifatil Khaliq. Apa kata beliau? Iya tu riasengnge parengngerang lao ri Puangnge, aja nupappada parengngerang lao padanna rupa tau. Jadi bahasanya gurutta Ambo Dalle itu makkeda, parengngeranna sewa-sewae lao ri Puang sewae, de nawedding pappada parengngeranna sewa-sewae lao ri sewa-sewae. Jadi, ingatan hamba kepada Allah, kata beliau, gurutta Ambo Dalle, adalah salat. Ya. Jadi, bukti parengngeranna atae lao ri Puang itu sempajang. Jaji, narekko makanjai sempajatta, hakikinna makanjai parengngerratta ri Puangnge. Ya kan? Jadi, terus lagi, maraga tosi rekeng bentuk parengngeranna Puangnge lao ri atanna. Azkurkum. Bentuk parengngeranna tosi Puangnge lao ri atanna, iyanaritu pammase, barakka. Jadi, saya pahami lagi bahwa salat itu adalah laleng untuk namaseki Puangnge, laleng untuk nabarakkaki Puangnge. Jadi, narekko makanjai rekeng sempajangnge, logikanya makanjai lalenna pammase barakkae pole ri Puang lao ri idi. Sehingga hati tenang, manyamengngi nyawa-nyawae, mabbarakkaki sininna jama-jamae karena lancar rahmat Allah, lancar berkah Allah. Jadi, lalenna pammasewe, lalenna barakkae urusatta tapakanjari.